Pennod 39. Mae bibi yn cysgu o'r diwedd. Dyna pam dwi fan hyn yn gorwedd ar y maes bel-droed. Fel nad a dwi'n tarfu arni wrth i mi geisio cynllunio ein dyfodol. Mae'n anodd cynllunio'n dawel pan wyt ti'n crio. Dwi ddim eisiau meddwl am y dyfodol. Dwi ddim eisiau meddwl o gwbl. Ond mae rhaid i rhywun feddwl, a dim ond 10 oed yw bibi. Jyma, llais o'r tywyllwch. Bod y lleiad yn disgleirio, dwi'n methu gweld neb. Jyma, llais Omar, yn sigledig ac ansicr. Nid dyna sut mae Omar fel arfer. Wedyn, dwi'n cofio bod ei rieni ar y cwch yna hefyd. Roeddwn i wedi anghofio hynny. Mae galar yn gallu gwneud i ti fod yn hunanol iawn. Draw fan hyn, galwaf arno. Mae'n dod draw ac yn gorwedd wrth fy ochr. Mae gen i rhywbeth i ddweud wrtho ti, meddef. Y peth cyntaf sy'n dod i meddwl yw, dwi ddim eisiau clywed. Roedd y darn olaf o newyddion dwedodd Omar wrtha i fan hyn ar y maes bel-droed yn ddigon gwael. Neu byddai wedi bod, betawn ni wedi gwrando. Mewn gwirionedd mae popeth mae pobl wedi ei ddweud wrtha i'n ddiweddar wedi bod yn ofnadw. Heblaw am Andrew, ond celwyddgu yw e. Wedyn, dwi'n cofio bod Omar yn galaru hefyd. Beth sy'n bod, meddaf? Doedden nhw ddim ar y cwch, meddef. Dwi'n rolio drosodd ac yn syllu arno. Pwy, meddaf? Mae'n edrych ar y gwair. Fy rieni, meddef. Fy fion nhw'n farw pan o'n i'n 2. Does neb yn dweud dim am oesoedd. Sut ges di docyn i Awstralia? Gofynnais o'r diwedd. Wnes i ddim, meddef. Fe arosais i ar bwys teulu mawr yn y gwersyll, a phan aethon nhw ar y bysiau, dyna wnes innau hefyd. Felly, roedd pobl yn meddwl fy mod i gyda nhw. Beth am yr awyren? Gofynnais. Yr un peth. Fe i guddio yn y toiled. Mae'n ddrwg gen i mod i wedi dweud celwydd wrtho ti, Jamal. Dwi'n meddwl am hyn yn araf bach. Dyma blentyn heb rieni sydd ddim yn gadael i hynny ei rwystro. Plentyn sy'n mynd allan a gwneud pethau, fel teithio i Awstralia heb docyn. Does neb yn dweud dim am oesoedd eto. Dwi'n syllu ar y sêr a meddwl am yr hyn y gallwn ni a bibi fynd allan i wneud. Gallwn ni deithio gwmpas Awstralia yn siarad â chwaraewyr a mae tîmau nhw wedi colli gemau. Pan fyddwn ni'n dweud wrthyn nhw beth sydd wedi digwydd i ni, a phan fyddwn nhw'n gweld ein dagrau, bydd pethau ddim yn ymddangos cyn ddrwg iddyn nhw. Yn gyfnewid am hynny, efallai, cawn ni hyfforddi gyda nhw. Mae Omar yn aflonydd. Dwi'n gallu gweld bod rhywbeth arall ar ei feddwl. Paid â gofyn i mi am fy rieni, meddef yn sydyn. Achos dwi ddim yn gwybod dim amdanyn nhw. Ond dwi'n gwybod am fy hunafiaid. Dwed wrtha i amdanyn nhw, meddaf. Lladron oedden nhw, meddwl Omar. Cafodd dwylo un ei torri i ffwrdd. Dwi'n cofio Omar yn ceisio dwyn fy mhel-droed. Dwi hefyd yn ei gofio ni achub i o'r harbwr, ac yn cydio'n dyn yn bibi, yn ei atal hi rhag ymosod ar y môr leidr. Efallai bod Omar yn meddwl ei fod yn lleidyr, ond yw pethau byth mor syml â hynny. Dwi'n edrych yn garedig arno, i ddangos iddo fy mod i'n deall. Beth am dy hynafiaid di? Meddwl Omar. Ryfelwyr yr anialwch oedd un ochr, meddaf, a phobyddion oedd y lleill. Beth wyt ti, ryfelwr neu bobydd? Meddwl Omar.
Dwi'n meddwl am hyn. Dwi'n meddwl am yr holl bethau sydd wedi digwydd. Dwi'n teimlo'n llawn galar eto, oherwydd yn sydyn. Dwi'n gwybod yr ateb, ac mae hynny'n gwneud i mi weld eisiau mam a dad yn ofnadw. Ychydig o'r ddau, meddaf.